Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E kunei ni vuqa na lewe ni vanua ena vualiku ni noda vanua era sega ni taurivaka tiko na kena mai lutu tiko na isau ni vodovodo ni waqa ena gole ki Vanua Levu. Mai vakaraitaka tiko o Joel Abraham, na vunilewa ena matabose ni FCCC, ni sa tekivutaki tiko e dua na mata veivaqaqai me baleta na tikina oqo. E vakatakila rawa tiko na matabose ni FCCC ni sa lutu sara na ivodovodo ni waqa, vakabibi ena kabani na Interlink. Veivakananumi o Abraham ni bibi mera na cakacaka vakadodonu o ira na veitaukei ni waqa ena vuku ni tikina oqori. Na soqo ni Diwali e dua na gauna vinaka ni noda toso vata vakalewe ni vanua. Mai vakavinavinakataka tiko o Sakatun Charan Sahu, na matanitu o Idia ki na noda vanua, na cavuikalawa ni matanitu ena kena vakaukauwataki tiko na mataqali soqo me vaka na Diwali. E vakaraitaka o Sahu ni bibi na kena matanataki tiko na mataqali bula vakaoqo ena kena sagai me kauta mai na duavata kei na veilomani. E salavaka tiko na bili ni tabana ni bokobuka na veibisinisi se ki vei ira na itaukei ni vale e sega ni inisuataki tu na nodra itikotiko. Mai vakaraitaka tiko o Puamau Soane, na vunilewa ni tabana ni bokobuka, ni sa tekivu soli tiko na bili ena loma ni vica na vula sa oti. Na inaki ni kena soli tiko na bili oya me vakauqeti ira na lewe ni vanua mera taqomaka na nodra itikotiko ena vuku ni kama. Veivakananumi tale ga o Premila Kumar na bibi ni noda tuvatuva vakamatau ena mua ni macawa balavu ni vakacagicagi. Ki na qito, sa dua na vanua vinaka e sa toka kina ena gauna oqo o Taniela Sadrugu, na open side flanker ena matatimi ni Suva. Na cauravou yabaki 20 oqo e qai lewena wale tiko ga na matatimi ni Suva ena imatai ni wavoki ni kena bolei tiko na Skipper Cup, ka rau veiqedravu kina kei Nadroga ena yabaki oqo. Ia ni da raica na qito ni mataka, ena liu taumada na fainala vei ira na marama ena 2 na kaloko ena sigalevu, ka rau na sota kina na matatimi ni Naitasiri kei Lautoka, tarava sara yani na fainala ki vei ira na under 19 ena 4 na kaloko, rau na veiqedravu kina na matatimi ni Nadroga kei Namosi. Ia na fainala levu ni Skipper Cup, namaki me na vakayacori tiko ena 6 na kaloko ena yakavi ni mataka, e rau na veiqedravu tiko yani kina na matatimi qaqa ni Naitasiri kei na matatimi ni Suva. Na fainala e tolu ena saravi tale tiko ga na FBC Sports, bau kina na kena rogoci ena kaburaki tiko ena Radio Fiji One kei na Bula FM. Mai cava i keri na ivakaleleka ni noda itukutuku ena bogi nikua, na kena ikuri rawa ni na rogoca ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Bula FM, naba dua ena sere.